pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Half day mga tugang ang trabaho sa mga opisinang panggobyerno sa bilog na Pilipinas sa maabot-tabi na Miyerkules Santo. Yutabi yan ang latest na advisory as in circular na ilinuwas mga tugang kang Palasyo Malacanang. Ilinuwas mga tugang kan Malacanang may kinaraman po sa pag-obserbar niya to kang Holy Week. Kaya po poon Miyerkules Santo na kabangang aldaw, Huwebes, Biyernes, hanggang po Sabado, dahil po mga tugang kilaog sa mga sangakan gobyerno, except ito tabi na mga nagatrabaho dyan sa mga sa salud, emergency, as in iba pa, may kinaraman sa disaster, mga PNP, no? As in iba pa, BJMP, pero tabi sa mga regular na government workers, sa tuya tabi na mga gobyerno, iyan tabi mga tugang half day lang ang sendong trabaho sa maabot tabing Miyerkules. Kaya saro yan sa mga anong pon kayan, long weekend, tugang kan sa tuya tabi na mga government workers, kaya magugma asin mga tugang sa nanamnamunta ang sa tuya tabi na selebrasyon kang Semana Santa, ang pagkomemorar nyato kan sakit pagdusa siring man mga tugang pagkagadan asin pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan na sa Jesus kan siya po mga tugang iyaong padigdi sa kinaba. Kaya po kita gabos mga tugang, magdilay-nilay kan mga mensahe na sa tuya tabi na madadangog mga tugang sa satuya na palibot. Lalo na sa mga refleksyon, mga simbahan, dili po sa satuya na lugar. Ang mga helang kangatay arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago tanganing magmangatay kay puan po nasabayan ning protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa load asin protection kangatay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid saro po mga tugang na antioxidant na magkatabang sa pagtaon ng proteksyon. So raldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mabawasan o maiwasan ang danyo sa atay. Dahilan tang Silimarin, mga tugang, saro po yan na hali sa herb, natural kaya ligtas. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga pangenot na butika nationwide. Sige! Alright! Ano na nga ni ngunyan ang oras? Martes Santo na. Martes Santo na tabi ngunyan. Mga tugang na aldaw. Kumusta po Uy, sa mga magbabiyahe tabi sa mga mabiyahe dyan, dahil po kalingawan ang pig-apod na blue bagets. Yan, di ba? May meaning bagay yan na blue bagets. So mga drivers natin dyan, sa mga private vehicles dyan, remember po mga tugang the blue bagets. Yan. Tapos, sabi kan sa tuyang presidente, iwasan daw ang pagiging mainiton kampayo. Nga nilaligtas kita sa ano man na kompromiso. Hello? Migo, good morning. Good morning, boss. May mga schedule baga reflection sa father. Bumase si father.
Igabangan ko. So, reflection mo. Ano ang schedule mo? Yan ang hapon, Migo. Anong oras? Alas 3. Si, ibang pare man. Si Father David ma-reflect. Si Father Bots, 3:30. Ako, 3 to 4 ako. 3 at 3:30 to 4 siya. Ako, 3 to 3:30 dyan hapon. Ano ang topic mo? Tungkol sa, ano yan, tungkol sa pagkamuot. Pero madali na naman ako dyan. Madamay naman ako. Tungkol sa pagkamot, natusunta kang salbatana ka na sa rahayon ka mata. Miyerkules, Lunes, Santo na ko yan. Ikaw, nahiling mo ito sa babae na lumaan kotse mo? Babae na luma. Iyo. So, nasa highway? Pinagtanggol ni ko kan aki. Mabutang ina niya. Mabutang kasi niya daw. Hindi ko. Ata na nga ni. Mga may nitong kayampayo. Makakaabot man sana, nata daw yan. Tumakbo ako kasi ang akala ko wala kayong pambayad. Atay. Lumaan kotse mo. Lumangkot si ba? Bago ang sakyan ko eh. Okay. Pangyari. Mga may nitong payo. Diba? 42%. Ata na nga ni. Okay. Sige, Migo. Salamat na. Pag nagbabiyahe, tandaan ninyo ang piga-apo tabi na blow, baget. Bako pala blow bagets. Yan. Anong meaning kaan? Ngaya, check your battery. Yan. So, baterya sa auto. Baterya sa auto. Di ba? Dapat po ayuson yan. Igwa kipigapod na lights, BL, lights, ilaw. Importante po ang mga headlights, common man ini actually. Kaya lang nalilingaw kita, lalo na sa mga, baga na mga PUJ, salbatana. May mga PUJ, masabat mo dyan pagkaaga sa Rizal Street, mga tugang, day mo mahiling, tabi, ang paminsan, daing headlight. Test your headlights, turn signal, brake lights, reverse lights, and tail lights. Yan. Di ba ka? Pag-check ba yun sa LTO? Pag maparestro ka, maski motorsiklo, yan na. Headlights, signal lights, brake lights, reverse lights, and tail lights. Tapos ano pa yan na blue? BLO, oil. Yan. Water. Ang auto may tubig. Tama? Brakes. Air. Gas. Ang auto may paros. Gani palang tawo ang auto. Iga pong paros. Di ba? May pagkakapuro pa rin ng auto. Ang auto ang tawo may tubig. May paros. Dapat ang tawo, igaman dapat ki-brakes. Magtagapundo man lamang. Ngayon na Semana Santa, let's stop mga tugang and discern kasi sa tuyang buhay. Di ba? Engine, tires, self. Yan. Ining pangultimong self, bata blow, bagets, ang acronym. Uning self ang pangultimo. Ini nata daw may mga driver na mainit ang payo. Sabi digdi, are you physically and emotionally fit? Don't forget your license and registration papers. Dapat tabi maging relax. Di magparapakisuhay dyan sa tinampo. Di man mangyari kung magparapakisuhay kita, mga tugang sa mga yaon dyan ng mga drivers na kauron mo. Mag-iiwa lamang kamo. Relax lang. Relax lang. May mga tao na natalo yan bababaong ka, iiwalon ka. Pakubaga namin nagibuhay na pakababa sa imo, iiwalon ka. Tapos may nabot sa muto na may nababadil, may nabubungag, may nakukulugan kilawas, di ba? May kung ano-ano pa, may napepreso, may nagbabaranggaan, iling utong sa mga basta may mga road rage na pigaapod, mga tugang ang kita kaya kulang kita sa control kan sa tuya tabing sa diri. Ngunya na Semana Santa, pwede mo man ayuso nagmabakasyon, tabi, maduruman sa konsain,
dapat relax na. Dahil magparapaki pasuruhay, mga tugang dyan sa tinampo. Tangani po na naiwasan taan ngaya kulog nin lawas. Di ba? Nganing naiwasan ta mga tugang ang kulog nin lawas, as in pagbabasol. Imagine, masabat ka kang Holy Week, igwa kang burbit-bit na bagahe sa imong sadiri. Di ba? Kaya, mas maray da tabi. Sabi ni Presidente Marcos, dapat da kita mga tugang na mga drivers, na mga nagmamaneho, dapat da kita maging maiiniton ang payo. Dapat da tabi na kita mga tugang sa blagkan Presidente, dapat da po na da kita masyado na nagpapara imbolto sa anuman na kariribukan dyan sa tinampo. Buda iwas aksid. Ilinga so report kasabago ni Angel. Kasabago, may report sa Angel. Yung report kasabago sa Angel. Ang sabi niya, igwaki sarong bus na from Manila to Legazpi. Pagabot dyan sa Kamalig, so driver nagpasalida. Tapi pirot na, di pinalitan kang driver na kairiba niya, partner niya. Pag-abot sa may Legazpi, so nagpalit na driver, nadakop kan sa tuyang mga PS, so basta mga traffic enforcers ta. Kasubanggi, pag-abot sa Legazpi, taday naman kabisado pala ang tinampo, nakalaog sa mga bawal good na mga agihan, dahil naman palang kabisado, pinukaw niya so kairiba niyang driver. So, kariba niyang driver, dahil na po nagmamata. Dahil nagmamata, hanggang mga tugang na dinara sa ospital, sa BRHMC. Pag-abot sa ospital, declared tabi na dead on arrival. Gada na. Diba? Dahil man, aram kung unang kaw sa kanhela, kan kagadanon kan driver, pero, ikaw kay maringan ita, siya mga tugang nagadan, habang nagkakaturog. Tan makatakot ka ito kung nagadan siya habang kung ano man ang kosak ng gadanon niya, kung habang siya mga tugang nagmamaneho. Yan, dumang kita tabi magakaigwa ki problema. Kaya lang iyan po sarong klase ng aksidente na dapat niya to mga tugang na iwasan kung kita po nasa mga tinampo. 5 minutos bago po magabot ang alas 6 din aga. Digdi po sa satuya na programa. Good morning, Henry M. Tama po yan na pagiramdam mo, mas maray na kita maging relax na. Tako nga ni kahit kang nagdadrive pa. May mga panahon talagang mainit ang payo ko. May nakapasuhay nga ni ako. Siya pan may kasalan, siya pa ang dagit. Nag-arabutan kami sa pulis. Sabi kang pulis, an may kasalan, so driver nakapasuhay ko. Naghagad kidispensa. Mahagad man sa napalang kidispensa, nagpara pakipasuhay pa. Bagadi. Good morning. Congratulations po sa moyang aki na si Maria Patricia Babasuro, moving off with honors and conduct awardee at Ligasay. Hali po sa iyang ama and papa. Yan. Congratulations po sa Indo na mga sa Indo tabi na mga mga kababayan nyato na igang mga achievers na mga aki. Maski ding mga bako achievers, tabi, congratulations tabi sa Indo ta nakapatapos na kamo kan sa Indong mga aki na sa Indo na pinagpapaeskwela. Okay? Sige, ito, sandali lang. Tailingon tapos iba pang mga reactions. Dili po mga tugang sa tuya na programa. Ngunyan tabing aga sa DCGB. Alright. Siguro kamo man ang mga nagaantabay ngunyan gayon. Panagamiton tayo ni mga tugang na Holy Week na magnilay-nilay, sisay po sa tuyang ibuboto sa maabot na eleksyon. 'Di ba? Gibuhon tayo ni na Holy Week na mag-isip-isip kita ano ang aabutan tang kaugmahan o sakripisyo pag napasala kita sa pagboto. Di ba? Pag nakapwesto daw yan na iboboto mo, may papako daw sa cross ang mga Pilipino. Di ba? Pag yan na gusto mong iboto,
kitang mga mga nasa laylayan, kitang mga tao, kitang mga Pilipino, daw kita kan ipako sa krus. Ngunyang pa na siguro nga na dahil kita problema, sinda nang ipako ta sa krus, hab sa pagdedesisyon kung sinda dapat na iboto o dae. Yan, di ba? Yan tabi. Na kasubanggi, naghihiling ako sarong documentary. Hindi ko arab pata. Sabi kan suduman sa documentary, may statement si Lee Kuan Yew, midbid no si Lee Kuan Yew, aram ini kan iba. So, midbid siyang father and founder of Singapore. Prime Minister Lee Kuan Yew. Kita lang mga Pilipino, ang problema tada ang saro is kita soft forgiving citizen. Kita soft forgiving citizen. Inexplikar kang nagibo kang istorya kung natata kita pag-abot mga tugang kung natata ang Pilipinas haluyo na mag-uswag dinarag na kita kan Singapore kan mga parang 1960s 70s kita databan maray na nasyon mas maray pa da kita sa South Korea mas maray pa da kita sa Taiwan mas maray pa da kita sa Singapore tabi kan mga panahon na ito. Ang nariparo, kung natada kita mga tugang haluyong kitang mag-uswag, takitang mga Pilipino, self-forgiving citizen. Napaisip ako ko itong nailing ko na tungkol sa mga warnings na tabi ni Lee Kuan Yew, kung natada kita self-forgiving citizen. So mga tao da mga tugang na hinarabuan takan mga nakaaging aldaw, ang mga Pilipino madaling makapagpatawad, kaya nakakabalik po sa pwesto. Di ba? Kaya, so mga tao na nga, involved nga sa arog ka ini. Involved nga sa arog ka ini. So mga aki kan dating presidente na pigasaraw tantang arog ka ini. So iba pang mga yaon dyan, aki kan ang mga senador na mga pigsaraw tantang arog ka ini. May mga kasong arog ka ini. Kaso nin corruption, nakakabalik da sa pwesto yan. Pero nga niya ako tama man ang pigtataram ka ini. Ilinga, pero mga tugang ang nakabalik sa pwesto na may mga akusasyon ka mga diba? Kaya kita lang mga Pilipino, self-forgiving citizen. Madali na kita, mga tugang na magpagpatawad, kaya sa mga naisyuhan kay mga irregularidad, kay mga corruptions, naisyuhan kay mga maluya na magpadalagan kan gobyerno, mga tugang, ibinoboto ta, ibinabalik ta sa pwesto, ta pinagpapatawad ta, buda madali na kitang makalingaw. Totoo ba ko? Totoo po yan o ba ko? Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Diba? Hello, good morning. Good morning, JP. Good morning. Ang apod ka, paano sa tuya? Idealism. Iyo nga ni Nakulong ka tapigi ulo na salaman, pero fight pakitang fight. Oo, muna, kulang na kita sa disiplina. May mga maahalan man na ang disiplinaryan, may problema kita. Harabo kita. Madali ang pati kita ng mga Pilipino, madali ang kita madara. Iyo pag-andi. Madali ang bay na kita kahirak man ngaya. Pabayaan na. Hindi ba? Diba? Ang sarap pa pati yung pag-iisip ta, di sana, ngaya, kung okay yan, bahala na ngaya, basta ngaya kita, araw kayo ni. Oo. Di kita nag-iisip kang future, di kita pag-iisip sa mga hakita, di kita sa mga pag-iisip sa mga gurang ta, pag-iisip sa diri ta. Nan. Ang pag-iisip pero sa ngunyan, Yan, correct. sumaabot na panahon, dahil tapig-isip. So typical mga, bako man bibisap pag ano, uyan natupad naan. Pag-isip tangon yan. The following day ka, ubos na, ano ka naman?
Nang nga. Oo, di ba? Nakawang ka sa nakiarog ka na sitwasyon, Oo. siyempre, ikaw, nag-expect ka na following week na yan, na following month, ikuha ka na naman. Yes. Doon kita na na-despido kasi dahil makikita ako nagpaplano yung for the future. Yeah. Ang plano tango niya sa naman daw. Baka kita ko dyan daw, solve ka na following day. Makapot-kapot ka tulak mo, no, kaulong ko, ay dahil na pala ngayaw, maalat naman kita. Yes. Yung Kulang. mapagkalo na ito niya, beforehand ko ta, araw kayo, sabi mo, ngunyan ngayaw, ma-eleksyon. Pag tama yan, ngunyan na mag-reflect ka sa diri mo. Oo. Ano ba talaga? Gabos mabasa mo sa social media, tama o sala? Yes. Then ka mag-isip na tama sa kataram sa'yo. Ika mag-isip ko sa diri mo Yeah. na kung tama yan o sala. Then ka mag-rely sa kataning mo na tinaram ka tama. Yes. Tama. Dapat sa din kitang pag-iisip, kurang na kita. Correct. Diba? At isipon mo, baby, at 15 years old, totoo ka na mag-isip. Iyo baga. Kaya dahil ka magpadara sa ibang tao na ikaw, may sarili ka man naisip. Oo. Hindi ko totoo pag-alam sa tuyong Pilipinas. Okay. Tandaan ta, baby, sarot na ang pagmasol permina sa odyan. Nanggad. Okay. Salamat. Okay, Sige. salamat, baby. Alright, thank you. Bye-bye. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa 4 minutos magalipas ang alas 8 ng pagkaga. Iba, ay sandali lang. Tamay naghapot din tungkol duman sa AKAP. In-speaker na po kasahapon ini. Tungkol duman sa AKAP. Sa in-interview tabaga kasahapon sa DSWD mga alas 8:30 gayon dito. In-explain na po ini. Tapos sabi niya, din na po na ngayon makakareceive ki AKAP, halimbawa kung security guard ka seriously. Then, madidipisilan po. Buda sa mga nagtatrabaho dyan, madidipisilan ka po. Kung ang sweldo mo, 415 tabi a day. Iyan na pig-apod na nayaong ka sa minimum wage earners. Kaya nga nang gusto ko tang ma-interview mo niya na aga, Department of Labor. Sabi kan taga nakauron ko tabi min si Madam Nausial, Donna Nausial. Ang latest na guidelines duman tabi sa AKAP, ang makaka-receive dapat below minimum wage earners. Dapat ang sweldo mo 414 pesos. Kung 315 ka, 415 ka, dahil ka makaka-receive ka ito. Ngunyan, ang saro sa requirement dumanda mga tugang, dapat may certification ng employer na below minimum wage. Anhapot, sisay na employer ang ma-certify kan junior na pag sinertifikaran mo, pwedeng gamito ng reklamo kontra si mo, ta nagbabayular ka kan daily wage tabi sa Bicol Region. Di ba? Kaya gusto kong makauron ang duli ko tango niya nagkapag-aga. Baka lamang makontakta. Hello? Hello, VP. Good morning, boss. Actually, yun ko taan hapot ko. Oh. Nata sa ginibunin ng requirement yan Oo. na sisian mo ang employer na ma-certify. At nga ni. Gusto mong kaso ireklamo ka kan tawan mo? Di ko aram kung pag-isipan tabi ang IRR ka yan. Uta, so dati migo, ang maski ka nasa, ang pwedeng mag-receive ka ini, so nasa minimum wage earners. Iyo Yan. tabi, Binago, below minimum wage dapat. dapat, ang talagang logika yan is below minimum wage. Oo, Dapat talaga? Oo. Kaya lang, ma-date sa beneficiary ka ini, buda, ginibo kang dole, neda, buda kan disable. Hindi nag-formulate kan guidelines. Gino tama man ko tabi ko na dapat below dyan sa mag-receive. Iyo Kundi tabi. kung certification ang requirement, si saan ma-certify ka? Bakit gwa? Di ba? Iyan ang pinakadakulang hapot dyan eh. Oo.
Takon halimbawa warang mag-certify, di wala kang ma-receive eh. Dahil ka empleyado ka. Mario. Di ba? Inda sa mga gasoline boy, migo, dahil ko aram kung pirang kuwang ka yan. Pero dapat pag may trabaho ka, dapat nasa minimum ka. Tama? Dapat ko ta, Oo. may law, dapat nasa minimum ka. Yan. Oo. Aram tama na bako manihan ang talagang realidad. Yes. Oo, yo. Yes. Sige. Ngayon, ang point dyan is, halimbawa ako nagtatrabaho, below minimum wage ako. Gusto ko maka-avail kay AKAP. Oo. Ngunyan, naghahagad ako kay certification sa employer ko. Habo ako takwan. Oo. Pwede ko kasuhan ng employer ko. Iyan ang O hapot. pwede ko ireklamo. Iyan ang haputa, migo. Sarong pwedeng ihaputa yan. Diba? Di ba? Tama. Oo. Ngunyan, may Okay. saro pa tabi akong gusto sa tukaron BP. Oo. Ito bagang supig, sabi mo kasubago na mapabindisyon kang gabus na harong. Aso report ni Jimmy. Oo. Iyo tabi, Oo. magayon ko tayan. Ngunyan. Pero ang suggestion ko lang, kung pwede, urual daw ninda, so harong kan mga politiko. Dato suntaking salmatan na ka. Tapos, sa mga padi, imbis na magdara ka itong supang, supang bless. So, itong so, pangwirik baga, so gari, may silver yan. Kung sa dahon, ang minagamit ki dahon, o. Magkaag sinda, magsuulog sinda, siguro baga pigagamit sa supang spray. So, pesticides, bigamit sa pesticides, sprayer. Pump lang sa likod. Oo. O nga rin dakol-dakol ang daranin ng holy water. So, dayuton man ito. Lain ta aram kung diyan ta mahiling nga kung tinamaan kan holy water na harong kung nag-aaso. Dato suntaking salmatan na ka. May initan magangan yan. Iyon man nga. Diba na ang pag-aso? Rapat na kontak. Sige, sabi, good morning. Bye-bye. Sarabayo nga, joke ka na. Awin na. 10 minutos. Magalipas ang alas 8 ni Naga. Ano dyan? May commercial ka dyan? Okay na tayo? Gaaso pala. Awin na. Hello? Hello. Good morning, boss. Agad-abi sa imo kabayan. Yes, sir. Ano pa may pagliring ko? Siguro, mahapot lang. Opo. Kasi siguro, Ayun, naputol. Alright, o sige. Aramonta mo na ang report. Hali po dyan sa luwas kasabay si Joshua Bino. Joshua, good morning. Come in. Yes, Bibi. Hello. Good Yeah. morning. Mm. Good morning sa mga parantabay. Pero masarap yes paligid sa barangay Puro. Oh, alat mo na. Dumaraka ki plastic. Dumarakang plastic ang piyesta. Aray pangalan. Do- Kung siguro dapat talaga. Dumarakang plastic. Ang apon ka, Sharon. Ma-Sharon ka. Nata maribo ko dyan. Hello? Nata maribo ko. Nata gari matawon. Uni so grupo ni Mayor Candidate ni Shab Ismail Oh. sa barangay Puro. Oo. Sa Nara Pardo ni Henry. Gulpi ang nag-isarabay terme. Kaso apon bagayaw na sa barangay 8. Kasapon sa bagong bayan, sa teritoryo mo. O sa ba, pig, bang may umagi duman sa arong. O paring, so pagka naguli akong mga alas 11. Alas 11 medyo dito. May uminagi na nga tabi digdi sir, sabi ka noon. Kalapot na. Sayang, di ko na timingan sa uminagi kon si Say. Oo, ngunyan. Anyway, Bibi, sarap sa problema pagdating sa Legazpi City. Iyo ang may kinaraman sa basura. Basura. Oo. Okay. Minsan baga, may nakabot sa tuyang mga concern, mga reklamo na bigdingin sa barangay na ini. Oo. Dahil pa ngayon nakahakot sa mga Basura. perang aldaw na, kaya may parong na. Buda, may mga barangay pang ang MRF bako sa tamang bugtakan, nasa gitnang tinampo. Correct. Oo. Kung kaya ngunyan, basura ang sa tututukan, susolusyonan Oo. ni Board Member Hisham Ismail. In kaso pala doon naging Mayor kan Legazpi City. Oo. I-turn over ko dito ang linya Sige daw. kay Board Member Mayor Candidate Hisham Ismail. Sir, si Bibian.
Hello, Kap Mayor, Marinaga Tabi. Hello? Good morning po, Mayor. Kap Mayor, Marinaga. Welcome po sa DCTV. Marinaga po, depende yan sa mga nagantabay ka sa imong mag-iyon ng programa. Tapi Oo. Marinaga sa ilo po. Gari po, maribok dyan sa puro mo niya na. Kadakol na tawag nasa luwas tabi, Mayor. Kumusta ang paglibot-libot mo dyan? Okay man po, depende. Very welcome po ako atin ng sang kuyang bilog na pag-iribat dito sa Barangay Porotabe. Baka lamang pwede magpasalubong ka dyan kay Sira. Nakulang Sira dyan. Pwede, may mga taing mandig sa laugan. Okay. Karoon man sana po ito. Anyway, sa roda po sa concern na gusto mong asikasuhon tabi pag abot kang aldaw, iyo po ining problema ta sa basura. Ano po ang nahiling mong problema sa Satuya tabing syudad? May kunaraman digdi? Iyo po, depende. Opo. Well, in fact, alam mo ng tigulayan ni Payaw ni Mayor Pido Garbin, ang kakulangan sa truck. Oo. Ang kakulangan sa truck, iyo po talaga ang pinaka-problema. Kasi sa mga MRSta, kasi sa mga ikita po, mga maigos man magkuha si Basuran. Opo. Hindi. Oo. Sa kakulangan sa truck, firming loaded ang MRS. Paano po? Dahil Iyo. kayang kuhaon kang truck. Opo. At may naaraman po ako na mismong nagbo-volunteer ka na magpasublikan sa imong mga trucks tabi dahil lang sa kakulangan na ang tabi. Mayor Isham? Iyo po. Sa kaluyan na panahon, pirmi ko nagabot sa kuyang OCNR, nagagad sa kuyang tabang pag-abot sa truck. So, Oo. for the longest time, so tulo kong truck, anytime, pag tikapunan ko, yaon para magtabang mag-pick up si basura, pasiring. Ating pagka-pick up, dadaroon po sa bangkerohan tabi. Oo. With permit po, ali sa OCNR ban, kasabay. Opo. Mga pirado po na truck ang kinakay po ang tapang i-purchase tabi sa maabot na aldaw para masustineran iyan na tama na pagkolekta din basura sa tamang oras sa sintamang aldaw. Possible mga 4 trucks po, depende. Oo. Additional 4 trucks. And ang sa tuyang plano, magkaikuha mo po bagsakan digdi sa sentrong partikang Siyudad Galigasti bago po dadaroon duman sa Banggirohan para di po nagpa-pile up maray. Minsan po kaya depende sa karayuan kang biyahe. Oo. Nit sa minsan ang nakukuha ka mga trucks sa South Inner. I see. You mean po gari, mabugtak mo nakigari ngaya sa basura hali sa MRF may ma-establish kita ka sa lumunod tatambakon para mientras ang basura na para sa dadaron sa Bangkiruan? Iyo po. Oo. Depende. Iyo. Ito sa sentrong Siyudad ng Galigasti. Kasi sobra, dahil po sa karayuan kang biyahe pasiring sa Banggirohan, Oo. pero po yan sa rason kung natin nagpapile up ang basura doon sa mga MRS. Iyo man ang gada, no? Tang pagbabalikan, garo ka na makabalik ta, baka mainito na o baka maurano na. So meaning, gari may Iyo po. sarap mo ng tambakan na itong basurang ito, so for disposal talaga. So talagang tunay na residual garbage talaga po. Iyo po. Pero so far po, okay man yan ang pag-pick up, depende. Minsan nga rin, nakahigusan man kang ni Engineer na Benjo, kang OCNR, Opo. pati minsan alas 11 kibanggi, yaon pa sa mga dump trucks para magkuha si basura po sa mga garbage trucks. Oo. Di ba, Mayor, igo tabi kikuan, igo ki mga nagkapirang barangay na until now, may problema pa sa MRF dahil lang sa kakulangan ng espasyo sa lugar ninda. Kung nag-ikot ka po sa mga barangay, nahiling mo ang sitwasyon na yan? Iyo tabi, bakulong po, magkapirang kadakol na barangay, Oo. bako pa establishado ang tendang MRF. Minsan mga yero lang po na tinagpi-tagpi. Yes. At in day po nakukontain sa parong, di mo man talaga may iwasan DP Henry. Oo. At in sa muyang pagtarabangan, nasabutan ko man sa ng problema kundi sa kakulangan sa budget. Opo. At in warang daga, Oo. kaya minsan nakikisugli lang po. I see. So gari, kung tama sa kuyang conclusion tabi, itong so may mga MRF na yaon nga dyan along the road, minaparong yan, piling mo na tulos na halion, darahon duman sa pig-iisip po ninyo, gari tambakan mo na para mientras. Gari bagsakan. Iyo po. Yes po, depende. Iyo po ang Ayun. totoo ibong solusyon. Kasi Oo. yun man lang, ang rason ko na nagpaparong dahil nakapaila pang basura. Pero pag wala man po sa basura, Oo. gabos man na may MRF, igawa kitang water spray duman, atin sabon, tigakaga naman tulog sabon ka mga barangay officials, atin mga equate. Kaya, pero naman po mamot yan, basta walang nakapailap na Iyo basura. po. Di ka po, yung kinaisip na gari ngayon, ang basura dapat mahamot. Igwa, well in fact, igwang chemical, depende, kaya lang, mahal man talaga. so, maski parang aldaw na, natambak ang basura, mahamot ang parong. Ayun.
Alam mo, Biperi, lalo-lalo na pag mga holiday season, araw ng Disyembre, Iyo po. talagang tambak ang Totoo basura yan. dahil sa Totoo purchasing yan. power ka mga tao, kadakol na basura, kadakol na plastic Totoo at yan. mga pagkaon tabi. Oo, buda gari importante yun talaga ito na sugari properly segregated ang basura. Ano tabi ano? Mas Yes po. maray na implementation po kay ito na 9003 tabi Mayor Isam. Eh po, may fit man po ang mga barangay captains at yung mga equate sa pagsulod sa yan. At hindi man nagbalgar maray ang mga katuyang parabang ligas penyo. Sa Aramanidana, no segregation, no pick up. Yeah. oo. Simple. Oo. Opo. Sa kwan po, Mayor, although sa barangay level ini, pero ikabag ang pamayo kan liga ng mga barangay sa Albay, Buda, sa Legazpi City, and even regional president ka, iyan baga na maintenance ka na so eco-aid, yan ngayon ng mga, ano ini, ng mga sakayan kaan, gari sa mga bisikleta, etc. Paminsan, sa kahaluyan baga, nagluluma yan, Buda, gari mas madali na nga, gari motorsiklo man lamang na may sidecar ang pagkolektakan basura, tabi kada barangay. Ano pang hiling mo kayo? Pwede po yan, depende. Pero depende man po sa barangay. Kung mga may uphill barangays, yan po, posible yan. Pero pag mga interior barangays at in flat area lang po, Iyo. makumari ano, kasi suskinita, dahil kaya sa mga tricycle, sabi, na may Iyo, sidecar. takon saradit, adi. Saradit. Opo, pag saradit po. Saradit ang agihan. Oo. Mas madali itong so kick by kick. Iyo po. Parehas po Sikat-sikahan. kang buragwit. Ikaw po sila kahit itong may trike ninda, magayon ito. Kasi kapos ninda, uphill ang ano ninda, I ang see. barangay. Opo. May naisip ka tabi yung nagaro pwedeng ma-upgrade dyan in the future tabi. Halimbawa, ikanya sa City Hall. Pwede ka po. Possible in the future, tabi. Oo. Depende kung kita Oo. matawag ka dyan sa Opo. possible mga mini dump trucks per barangay. Oo. Kaparehas man po yan. So, mga tama raw effect pong maabot po niyan. Oo. Nagulay kami ni Mayor. Ininot na sa mga utility vehicle para sa mga barangays Oo. for emergency purposes, mga disasters. Then pagkatapos po kaya, sa tuya naman ipoprovide mga mini dump trucks naman po para Mini- sa mga basura digdi. Mini Opo. dump truck? Opo. Per barangay Pag po, nakompleto tabi? na ang mga mini dump trucks naman per barangay ang sa tuyang isusupply tabi. Per Iyon. barangay naman. Iyon, oo. Magayon yan, ano? At least, may mas makaskas buda. Baka sa barangay na pwede magkatuduman sa bagsakan basta properly segregated tabi, Mayor Isham. Iyo po ang samuyang katuyuhan dito, Henry. Kung Oo. nasa kayo po ang magigawang garbage hub digdi sa sentrong syudad nga Legazpi para maski sa mga araw mo kaya Henry, kung taga digdi ka sentro, maski may mini dump truck ka, mahal mong giraray asin magastos asin dako lang ang rispa diskwito kung dadaraw mo sa banggirohan. Iyo. Oo, pero kung may mini dump truck kita sa barangay, tapos ikaw kitang hub digdi sa sentro lang na parte ka syudad nga Legazpi, Oo. madali ang paghatod-hatod. Yeah. Oh, basta sigurado lang na so dadarawin na naman residual talaga na para sa bangkero Apo. ano para dahil na mag-segregate diyan sa bagsakan tabi na yan. Tabi. Apo, dapat segregated ng maray. Apo. Alright, very good. So with that po, may mga iba pa tabi kamong plano tungkol sa environmental program sa Ciudad de Legazpi tabi? Kung may connection diyan. Pag-abot po sa hapag, para mo Hindi tapos na tabang sa kuyang halina't magtanim ng prutas at gulay program, tabi. Okay. Sige po. Champion po kita dyan digdi sa Ciudad de Legazpi, champion po kita sa probinsya ng Albay. Oo. At kita man po ang napili kang Department of Agriculture na ilaban sa nasyonal pag-abot sa urban garden po ng barangay. Oo. Hindi ko nga rin po tigsabi, Henry, ang garden ko baga, digdi pagpasiring ka sa SM bago mag-release sa left side, Oo. kuya po sa kuyang garden. Kang nagigwa kitang 120 days na feeding program para sa mga malnourished na aki. Diyan po nailing ang importansya sa mga garden na yan. Diyan ko po para turua ang sa kuya mga pagkaon, ating pagkaon duman sa mga 13 na malnourished na aki po. Good for 120 days po. Well sustainable and very cheap tabi ang maintenance kaya ang mga seedlings para tuhon lang. Yeah. Oo. So may plano ka po na gibuhon na project man sa halos gabos na barangay sa Legazpi sa maabot na panahon tabi? Gabos man po kami tigtawan kimandato kang DLG na magkaigwang hapag. Kundi, magkapirang barangay po, pakulang sa Legazpi at sa bilog na probinsya kang Albay. Kulang man at hindi man po tigtututukan ng hapag garden na yan. Yes. I will situate na tutukan ninda at dapat mahiling ninda ang tunay na importansya kang urban garden po or kung ano man ang
kaya nitang matanong sa indang barangay tabi. Ano? Oo. Kasi ako lao na tabang po depende. Yeah. Lalong-lalo na sa mga taong yaw sa laylayan. Yes, mas maray mananggad na gari araw kan yan na may template niya na dyan sa barangay mo, kung per barangay igwa ka iyan, makakatabang tagari magiging communal vegetable garden po siya. Open sa gabos na miyembro kan barangay na nga ipo. Ipo. Oo. Lalong-lalo na to food security sa barangay tabi. Tapos Yeah. sa mga taong talagang Oo. day sa pangbakal pag-oral daw po rin ng pagkaon depende. Oo, Ako lao na tabang. Biya, importante pag-ataman ka. Yung mananggad, may, maski sa probinsya, may mga award ka mo ka yan eh. Na nareceive sa barangay, bilang parte kang communal garden, buda yan hapag program kang Department of the Hapag Interior program. and Local Government. Opo. Well, in fact, nakakuha kita si 160,000 na cash prize kang nakaging taon tabi. Oo. Yes, nakaging taon depende. Ayun, okay. Salamat Tabi, Mayor. Good luck sa pag-iikot mo dyan sa barangay Puro Tabi, buda sa Kataraning na barangay. Baka may mensahe ka Sige Tabi po. sa nagdanangog yan. Same pa, salamat po, depende. Pares po kan dati. Salamat sa indong dahil sa akong suporta at infirming mainit na pagsalubong sa kuya at sa bilog kong grupo sa mga data po na dumanan na barangay. Mairilihan po kita. Ang sa kuya lang na pirming hagad, pag ikaw kitang taupos dayaon sa itong barangay, kung pwede po, magdangog ka mo. Kasi ang pinaka-importante sa sarong kandidato, sa sarong nag-aspiranting kandidato tabi, BP Henry, at sa mga nagantawi kasi mong programa, dapat madawang bintang sa muyang gustong gibuhon at ko sa intas yung dadadarahon at ko sa po kita masarabayan pag-abot ng panahon kung tatawanin daw kimandato. Ano? Opo, opo. Kasuhapon Okay. yung kamo sa barangay Itali, doon sa Bagong Bayan. Di po. Yaon sa barangay mo tabi, depende. Oh, pigalat-halat ko na nga niya ako. Hindi daw ugaring din ako nakahalat nga niya ako. Maprograma na ako. Sabi kan so, yan gatatrabaho naman sa kumpon. Nagkaraging nga po ka sa maguligdi sa mga anong nagkarampan niya. Sige po, salamaton Tabi. Good luck po sa inyong grupo. Salamat po, Pipi Henry. Atin maray na agagiraray. Atin tayo mong mga nagantabay na mga nagantabay kasi mong programa mo. Maray na agad po sa ito ka po. Apo. Thank you, Pipi Henry. Yes, Okay po. welcome po. Joshua. Thank you. Alright, BP, board member and mayoral to candidate ng Legazpi City, Hisham Ismail. Well, tabi BP, nadagdag na itong sitwasyon digdi sa barangay Puro, kan Legazpi City, Josh Pabima, DCGB. Salamat Joshua sa report. Alas 8:23. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning Jim. Come in Jimmy. Jimmy. Jimmy boy. DCGB on assignment. Naputol na si Jimmy. Iba pang istorya. Magalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex!
Hirit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Jaime Fabregas po. At Manoy Wilbert Lee po. Para sa murang pagkain, siyak na trabaho, sapat na kita, libreng gamot at libreng pagpapagamot. Muling iboto, number 88, Agri Party List sa Balot. Agree tayo dyan, Manoy. Dito na tayo sa party list na tunay na nagtatrabaho. Iboto, number 88, Agri Party List. Muling itanim sa Kongreso. Iboto Agri Party List number 88 sa balota. Diyan Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling atin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay Diyan Trinidad. Diyan Trinidad, para alkalde ng UAS. Diyan Trinidad. Pabredo nga buscan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May 1 plus na kalidad, mag 1 plus, mag 1 plus. Rasa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang 1 plus asin urig mo, ang gamat na gusto. 1 plus matabang sa imo. May 1 plus na kalidad, mag 1 plus, mag 1 plus. Rasa sa imong mauwag. Sa 1 Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa 1 Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kanoy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Gloria. Kaya ka mahalig, daragal, gaspi, manito para purapo. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsarap dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, Olga Malig, Daragal, Gaspi, Manito, para purato. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mabot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Rider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta na pangako, kundi may napatunayan na ang maging servidor nin banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas bagayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang durugan. Angat ang lahat, Chino Garcia. Angat ang lahat, parang durugan. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Madali sana po. Madali ang mga, ade magparerero. Madali sana. Ade magparero. Madali lang, madali lang. Oy mga fans mag-usog na. Sige, mga tukang. Alas. Ay, natainita alas 3. Kausapin mo siya, okay? Ikan makioron, tapos kung ano nang ang gibuhon, tadaman tapigsin iyo. Sige, nasa linya po si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim, kumusta dan? Yes, salamat BBB. Follow up inikan na barita niya to kaso bago na pinadil sa barangay Nabunton. Oh, sa Kagawad. Oo, Kagawad sa barangay Nasisi. And pinag-follow up niya to sa Ligaw City PNP. As of now, negative pakitsuriya kung ano ang dahilan motibo ko nata binadil as in taga Nasisi nakantos ini sa barangay Nabunton. And answer sa biga tutubo na baka na nagta-tricycle da kaya ini tabi bibi. Kaya baka linunadan pasiring duman sa Nabunton, saro sa anggulo yan. Then, naghagad kita nin permiso na sa pamilya kung pwede ni na pangaranan. Ang pangaran kay ni Jose Buelio. Jose Buelio. Kagawad ka na barangay Nasisi. Midbid ini sa ngaran na Brother Joe. Brother Joe. Preacher ini kan dahil na banggiton so kuan kay basta saro sa mga religious preacher. Group Munyan. Okay. So agum nga ni kan dahil ako na pa nasa Batangas saro yaon so aki kani. So ngunyan dahil pa may establisher kung ano ang motibo sa panggagadan kay ni duwa so tama tikab in sa tagiliran and talagang day bubuhayon pero sa anggulo na ngaya hiya pa so hold up gari roll out ini tabi bipit taday manda na wara so wallet pasado duman sa kaparintes na naka niya to binadili ni kung matatandaan mga alas 11 ka subanggi sa boundary ka na Nabunton, boundary kan ginubatan ta. At balagpas-lagpas na ini tabi bibi sa ginubatan at tinampong ini. Iyo. Batang pikaragihan dyan, medyo mga madiklom na lugar. Madiklom na lugar. Kaya sa CCTV, garidaing posibilidad na may CCTV sa lugar na inita. So pinangyarihan, talagang wara ki katawo-tawo. Iyo, pero Jim, anong oras siya naghali sa, kumbaga, namamasahero ini kaswapon? Kasabanggi? Dahil masabutan ko na mamasada ini. Basta sa anong oras na naghali sa arong ninda? Dahil kumakuha ko na nung oras nagali. Basta nangyari, alas 11. Di matanga na? Matanga na? Masyado? Matanga na. Okay. So, anyway, challenge yun sa mga paano niya. Yaw na ini sa punerarya, Bircasio. Di man di may kikwan sa bayagan pulis, buda ka pamilyang gari may nakaiwal o ano, may person of interest lamang investigation,
nakauron ko sa Deputy Chief of Police, Sir Del Valle. Oo. Dahil pa sindaki nabibilog na teorya kung ano ang gulo. And until now, Pangyari. sigibaan sa indang pagkondusir ka investigasyon tabi, VP. So, Lunes Santo, ano? Lunes Nangyari? Santo. Kasubanggi. Kasubanggi ni alas 11 sa pagkabanggi. Oo, kagawad sa barangay. Ang nasi, di ba yaon dyan so, ano ito? So, reception center ng DSWD? Along the highway? Tama? Digdi ba ka so kwan kan DSWD? Yeah, sa barangay. So di happy na pigapod. Yeah, so, mga, correct. Individual in crisis, something? Kaya dakula na barangay man ang James, di ba? Dakulang barangay. Dakulang barangay, oo. Okay. Okay, sige. Yan tabi BP medyo may Lunes Santo, Banggi, baka magayon may krimen na nangyari dito sa teritoryo Canligao City. Yan BP sa to yung follow-up report. Jimmy Nasalita, DC GB News. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Salamat Jimmy sa follow-up report. Kasi bagong aga, report ni Jimmy na may sarong kagawad sa barangay Nasi ang Binadil Gadan. Yung follow-up niya dyan sa Ligao PNP o sa iba pa para aramon kung ano ang motibo sa likod kan sinabi ng pangyayari. Paragos pa pong investigasyon kan mga miyembros kan Philippine National Police. Duwang kita kay Joshua Bino, mga tugang alas 8:37 na po nin pagkaaga. Joshua, good morning. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga parantabay. May ordinansa dito sa Legazpi City na ang mga public school makakarecibinin 100,000 pesos kada taon para sa paglinig, pagmantener kan mga pasilidades atin mga classroom. Parte ni kan Brigada Eskwela Ordinance. Kung sabihin mo, ang kada gabos na eskwela na, public school, 100,000 pesos per year. Correct. Sa private school, sa inda naman. Magkuro-contribute man sa mga magurang sa private school. Di ba? Pero sa public school palan, klaro, siyempre makauruntagan, tabi Joshua. Dahil pa sir, ini sa sangguniang panglungsod ng Legazpi, sa paagi kan Committee on Education, ni Social JPLE. Okay. Ang pera kan 100,000 pesos na pigatao sa mga public school para sa Brigada Eskwela, pati palang tabi depende sa mga daycare teachers dito sa Legazpi. May plano, nadagdagan man ang sa indang sweldo. Honorarium gawin nga sa indano. Honorarium. Okay. Daycare, work teachers. So daycare teachers, dagdagan ki so na-receive ang maninda, dagdagan. Plano pa sila yan. Opo. Sigbubusol. Pero sa 100,000 sa mga public school para sa paglinig, para sa pag-maintain ng mga classroom sa iba pang facilities, aprobado na. Iyan. Nagugunta ang detalye kay Consial JPLE. Hello, Councilor. JP. Yes, sir. Good morning today. Good morning, Sir Henry. Good morning, Sir CGB. Opo. Paano po makaka-avail ining mga public schools niya to sa Legazpi kang 100,000 na pwedeng gamiton po sa Brigada Eskwela tabi, Councilor JP? Okay, ini pong parang ordinance pa. So, Brigada Eskwela Ordinance. Parang tabaga po na patapos na ko ng school year. So, siyempre, dapat ang isip pa. So, additional, na naman, for next school year na naman, di ba? Opo. Pero madagdagan na estudyante, madakula naman sa mga maralaog. At siyempre sa mga gamit, medyo may panayusan rin. So, ito po kitang ordinansa. Actually po, approved na po ini. Last, how many years ago, approved na po ini. Sa pagtukaw sa dito po talaga sa binusulta. Ini po, mataong pondo sa lambang public school, high school man, or elementary. High school or elementary po dito sa buong lugar. Po na maano po siya, 100,000 po ang naka-allocated budget per school para po sa pag-maintenar kung ang pong kaituan nila para po magamit sa Brigada Eskwela. Lalo na po baka pagpupuon, siyempre may mga programa po kayan, talagang training ka siguro na kaipan magamit. And sa mga schools na
pwede na rin mag-submit sa city sa city kung ano mga proposal po nila para at least madali po ma-fast track ini pong budget para sa tenda. I see. Oo. So kung yan po naging ordinansa ay nadalan po ng Kimaray diyan sa Sanggon ng Panlunsod, gini, di ba may mga requirements na dapat i-comply po Councilor JP Angkwan ang eskwelahan na ma-avail tabi kayan? Opo, dapat po. Dapat po nasa plano ang nila, nasa plano po so submitted plan po nila. Paano po intended po para po nila duman sa sa budget po ito para gibon po. I see. Okay. Mas magayon po at least mas abang bago mag-abot ang eskwelahan, may budget nang available, makapun po na sa brigada eskwela ang mga kada eskwelahan tatabi sa Legazpi City. Opo, tama po yan. Para naiyo po ang medyo kay po ang tangon yan, medyo madagdagan talaga o maayos. Yeah, ang mga facilities talaga po. Magayon po ang tagari voluntary on your part sa city government. Bawal baga, Councilor, di ba? Mag-solicit ang public school. Pero kung kamuan matao, kung igwa kitawong matao mismo na voluntary yun matao, lemang po ipigbabawal talaga. Magayon po yan na naging naisipan nindo. Opo, tama. Katabangan po yun sa mga sa mga PTA, Parent Teachers Association, parang at least na po sila mahirapan sa intento na diluluman. At least, naigo po silang starting na kung ano pong pwede gibuhon. Yes, opo. Magayon yan. Okay. Now, ikaw na po kisaro na kuan na gustong iklaro sa inyo, may kinaraman sa mga daycare workers na dagdagan po kay honorarium or anong tamang term kan tabi, Councilor? Sweldo ba yan o ano tabi na halis city government? Opo, so salary increase po para sa gabos na daycare teachers. Hindi po gibon sa mga, kasi po as of now, ang daycare po, may sweldo po sila sa barangay. Standard po yan. Kumbaga, ang may sweldo sila sa barangay regular. Pero alagad, bako po siya, wala siyang amount kumpira talaga. Depende po sa budget ng barangay. Ayun. And sa city po, as of now, ito po kitang tigatawang budget trend sa mga accredited daycare teachers. Opo. Pero alagad, ako po ito standardized. May yung nakasapot 2,000, 3,000, 4,000. Mga arit po ka ng So, gibon po, tataasan ka po ko niyan, bali, pantay-pantay na po sindaga, boss. Okay. Magkabit man o magdakurang daycare school and daycare teacher, so, bigahan din na niya, para pantay-pantay na po. Paraliho. Nakaroon pa po si Madam na Cecil, based po kang saro, nag-attend ka po kasi ko sa graduation ng mga daycares, na na-mention po ito, medyo na-discuss nito na nakakuha po ito sa Special Education Fund dito sa city government. Ang ibang lugar, nagkakuha mo po ng pondo and papaproban pa po ito sa yung mayor para po ma-dagdagan sa daycare. Parang po na mayroon pang daycare po medyo dito. So, na-incentivo nila, iyo po. Iyo po ang mayroon na dapat. Iyo po. Actually, tabi, Councilor, yan sun ko nga po sa imo, source of funds, pwede palang ikwaon sa SAF, kansyudad? Special Education Fund. May pinailing po sa na bagong memorandum. Kasi po, ini po, so, under na pwede pong tabangan, so, early childhood care. ICCD. Duman po, so early childhood care development. Duman po kita ito pong program under the SES. Ito pong naka-allocate naman. Ayun, very good. Po nagagamit siya. Ilang years na po rin nagagamit. Inunan po, papabuksan pa po ito para at least may tabang man po ang city government with the SES. Hindi po sa mga daycare. Yeah, opo. Good luck, tabi. Salamato na maray sa mga programa nga at least mapakinabangan kan gabos lalo na sa mga magurang, buda sa mga eskwelahan na yaon tabi diyan sa mga public schools tabi. Kumusta ang pag-iikot tango niya na aldaw tabi, Councilor GP sa barangay? Okay mo tabi Sir Hen. As of now po, yaon po kita ngunyan sa barangay Puro. Ikot-ikot po kita sabay sa po sa 2019. And maging po sa reception ligde. And at the same time, kasi sa uron-uron naman, ngunyan nga ni Sir Henry, habang nag-ikot-ikot kami, pigiling niyo sa mga araw-araw, medyo sabi niyo, ano daw taong mga tao digde? Oo. So po lang, sir, kung na aldaw, ini po sa paghahabol sa mga graduation po kan mga high school and elementary, kung po sa mga aldaw talaga. Kaya, naran po yun sa baba. Pero kung sa ito, lugar, sa dahil nila,
Dakol po talaga activity. So, Oo. naisip siya na, yun po yun, talaga. Ayan. Maray kampo, pag tagawalatan mo lagi, ay bawal pala. Bawal po. Ang ano po, walat po, congratulations po. Yun lang. Walatan mo, congratulations. Bawal pala. Tama diskido ka dyan kan boat buying mo. Di ba? Okay. Sala naman sa advice ko. Adi, napasala naman sa advice ko. Okay. Salamat po. Good luck, Tabi. Salamat po, Sir Renny. And thank you very much po sa gabas po. Okay. Joshua? Alright, Vicky, si incumbent councilor JP Lee, matigdi sa barangay Puro, Legazpi City. So yan, tabi VP, ang dagdag na storya, Josh Tabino. Si Henry Maceda. Thank you, Joshua. Lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Thank you, Joshua. Mientras tanto, Karen Ala may report. Karen, sino muna? Si Jimmy? Binabalik si Jimmy? Binabalik si Jimmy sa follow-up report. Jim, kami Jim. Jim? Hello, VP. Mananaga. Go ahead. At mga parantabay, yung kita ngunyan digdi sa Comelec, sa Banuan, kan ginabatan. Bigla kita, may uminabot na 10-wheeler truck digdi sa ampangan kan munisipyo kan ginabatan. Pinagbabaraba na ining mga election para Pernalyas. Talagang eleksyon na tabi, BP. Wala na iniurungan. Uminabot na digdi an 88 na mga ballot boxes, 82 na battery, 7:30 ngunya na pagkaaga. Ngunyan, plano ko tanan niya ito nakahuronon si election officer Rodolfo Ramirez. Kundi very busy na siya, very busy kaining kuan kay kamada kamada kaining mga election para Pernalyas digdi sa Tolentino building. Kaya dahil nang na siya nagpa-interview sa Tuya. And ining mga battery, digdi niya isasaray ini sa opisina niya sa Comelec. Then, so ACM, mga last week kan April, baka marabot, ito ang dapat na ma-secure niyan maray. Yan, digdi, mga members kan Philippine National Police and pinagbabaraba na iningon yan na o sa oras na ini digdi sa hampangan kan munisipyo kan Ginabatan. So diretso na ini tabi BP sa ibang lugar haros por para rehas na gayon din na sitwasyon in preparasyon na ini mga gagamito na mga materyales para sa nagdadagadang na Mayo 12 na eleksyon. Yes. Tabi BP sa yung mga dagdag na informasyon halidiki sa Ginabatan Complex, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Balikan ta po si Karen Ala sa dagdag na bareta. Karen, good morning. Yes, VP. Minutoan nakalipas, naribok kasubago digdi sa tinampukan barangay Mauyod dahil sa ginibong operasyon kan Task Force Kalinigan as in Public Safety Office sa pagkumpiskar kan mga sira na itigtindana kan mga paratindanin sira sa tinampuna kan Mauyod. Sa nagputwa pa ni VP, ta so concern, may mga nagrereklamo ng nalulugi na sa mga paratinda kisira na nasa legal na area. Nagari ngayon nasa sapawan na ang benta ninda kay mga siring na illegal vendor na minaposisyon na sa mga tinampo tangani makabenta tulos. Ngunyan tabi VP Henry, ilaot ko sa linya si Sir Andy Marbella kan Task Force Kalinigan, may kinaaraman ini sa operasyon, ano ang magiging konsekwensyang abuton ka itong mga illegal vendor na nahiling niya to mismo kasubagong nakikipag-agawan sa mga task force kan kinumpiskar sa indang mga sira. VP, Sir Andy Marbella po. Amigo, Sir Andy. Maray na agad tabi, ano migo partikular na ordinansa o batas ang nabayular kan mga paratindang yan? Sa mga illegal vending po, tabi Idol Guapo. Opo. Sa mga ano po? So, illegal vending po. Illegal vending. Bawal sinda dyan. Opo. May ordinansa kita din. May igwa kitang ordinansa kayan. Tapos, igwa pong executive order. Ang tinampo po, dapat na ipigigibong negosyo. Yes, Tapos hindi po baga, sa mga barandilya dyan, reserve ngaya kay manager, reserve ngaya sa arukay ni. Pag tinampo na po, pigakumpis kami ang mga bakal may dyan. Dapat po, possible, malinig po sa mga pedestrian. Opo. Ano po yan? Sira and karne? Anya ang po dyan?
Sira po. Sira lang. Opo. Oh, okay. So may nakumpiskar po kamong mga sira, Andy? Yes po, opo. Ano pong plano ka yan? Initabi, pag nakumpis ka baga, dito naman pwede ibalik sa inda. Oo. Pwede pa sindang modulta ki 5,000 based naman sa ordinansa, may legal pending, plus na po apasoan na. Opo. So yan po, siyempre, mahal na araw, talagang nangangay po sinda. Latter purposes po, nasana, dahil na sinda naman magbalik. Ayan, dahil na mag-utro. Dahil na mag-utro. Actually, may mga nadungo ka na masaod niyan kita dyan sa may tula-tula, tabarato ang sira. Sabi ko, nganya ko, dumang ka mo sa saudan tabi, ang aram ko bawal dyan. Habang may nagsasaod, di ba nagtitinda? Ay po tabi, Sir Henry. Di ba? Oh, bata, yung bagang sira, pag nainita na so hinalian ka, may makuha ni bang parong? Ayun po tabi, mas kanong linig ninda. Oo. So with that po, ano ang kwan mo? Anong patandin nindo dyan sa satuyang mga paratsenda? Kasabi ni tabi ang public safety officer, si Sir Rivero. Ngunyan niya, undig di sa poder ninda. Opo. So, depende po rin, pwede man sino mag-record and Oo. basta po kami sa binabay, it can learn over midigdi. Kapag kami po nakakumpis ka, dumanang sa opisina namin, diretso midigdi sa police, kasabay, so, telefon po, i-record ka, so, tagsaliri ka ini. Iyo po. Nag-impose po ka mo kay Gary nag-ticket para sa violation kang ordinansa? Itong Dayman. Gary warning lang muna. Opo, kasi mga bago ini. So, naintindihan kan hinaing ninda kapag albagang unyan. Correct. Ano ko sa inda, dapat tayo na mag-utro. Oo. Pwede po sinda Sir Henry magtinda bilang ambulan, pero po mag-ikot sinda. Ayan, pwede yun. Naglako-lako, di ba? Nagsusuryaw dyan sa barangay, sira po. Di ba? Pwede yun, di ba? Di po kamo dyan di po kamo kinakumpis ka na maski 1 kilo? Ay, dahil po. Karaw man sa namigo. Aram ko man na kuang katultol kang tao. Karaw lang. Okay. Sige. So, with that, kung ikaw kamo dyan kooperasyon, bawal iyan sa arin man na lugar. Baka po may gusto mo nang apudan mo niyan sa iba pang mga nagturutinda dyan sa palibot. Di ba? Tangani na dahil na sina magbasol kung maagihan po kan sa inong grupo. Opo. Sa gabos tabing nagdadangog sa gwapong nasa announcer quote, pipaaram ko po sa Indo, naantinan ko po tabi, dapat ano man na negosyo, dahil dyan pag Totoo. Inot na po sa kayuto ng satuyang tinampo, pag nagrarasa. Masumang na diboto po, sige, pero na po baga nakakamuda na. Iyo baga. Dahil po sa Iyo baga. Sana po magkaroon kita. Dahil ka mo ikawalan magtinda. Alagad po mag-ikot ka mo. Yes. Pero reklamo ang market na kuya man sa nagay panganing 500 meters. Yaw na sinda dyan nagtitinda. Paano man po sinda nagbayad sinda sa syudad Kitakula. Tinda po 20 pesos na ticket yan from city treasurer. Wala po sindang natatang. Yeah. Sana po, ihabol ko tabi, idol. Yes, sir. So, mga parang tabi, dapat po na kami nagbalik na, kasama ko na po kita naman dito sa syudad. Oo. Bawal dyan magparaparada sa pinampo. Iyan po, lalo-lalo ng bike lane, na ginibo po yan para sa bisikleta. Kaya sa bisikleta po, pigsasakay na sana sa auto, kaya na sindang naagian. Opo. Good luck, Tabi. Andy, mabuhay ka mo sa grupo. Tabi. Karen? Karen? Henry, yaon kami digdi sa Public Safety Office and hali kami kasubago sa Legazpi PNP. Tapi gaareglar kan duwang partido, which is the task force asin sa mga naembweltong paratinda digdi. So nangyaring diit na kumusyon sa pagkumpiskar kasubago kan sa itang mga paninda. Budangon yan VP, pigpapaliwanagan na maray ka na PSO asin task force, itong ipigsabing illegal na pagposisyon ninda sa mga tinampo agyan kan sa indang mga paninda. Ngunyan, padagos ang pagantabay ninda sa mga siring kaining sitwasyon para sa malinig na tinampo sa syudad ng Legazpi. Pero may sira na lang Tabi, Karen? Medyo on the top IVP, lalabason pati. Lalabason? Okay, sige. Bigyan ka po. Karen Ala, DCTV News. Si Angel Mustasa, ayaw po dyan sa terminal para sa Task Force Harabas. Angel, what happened?
Angel, go ahead. Dahil pa pinagapoon. Abra, matabilon man kaya ako. Iba man ang bareta mo. Iba man ang balita ko. O sige, delete. Delete. O, deleted na. Go! Anong bareta? Totoo, VP, niyaw na ko digdi sa Legazpi Grand Terminal. Tangali, makapag-monitor kita, VP Henry, kan sitwasyon ka na mga pasahero. Ayan. And then sa mga buses na nag-aarabot digdi. Sige daw. Sa totohanan, VP, may gutan seguridad na ipigpapa-autodigdi ka na manehamiento ka na Legazpi City Grand Terminal. Kung sa gaan kabos ng mga bagahe ng mga malaog digdi, darakan mga pasahero, nag-aagi bagay ni bibilig sa x-ray machine kung kaya masisiguro nang gano'n wala ni mga kontrabando, mga illegal na bagay na dapat na ipudarahon kan mga pasahero. Sa initial tapos ipaghuron kay Terminal Manager dyan na Krisha Burlasa, dahil pa sila dito mga kapagtaon ni na datos kan mga pasahero na nag-abot punta sa hapon dahil sa kay punta po muna dito na makapag-hagad din permission sa masalang kaunindang opisina. Pero pag-abot sa mga pasahero, muna na agad dito, luway na nag-aarabot ang mga pasahero digdi. Pero pakikipagkuron pa sa mga drivers. Pag hapon na, ito talaga BP, so may halangkaw na numero kan mga pasahero nag-aabot digdi sa Legazpi Grand Terminal. And then, may mga nagkaperang buses na fully booked ngunya na Semana Santa, pero big assure ka na mga nasa ticketing office po digdi na may sufficient sindang numero kan mga buses sa kaning makapag-akomodar ni mga pasahero na mga mauli sa kanya-kanya mga probinsya and then maruluwas po digdi sa Bicol Region. And naka-standby man ni DVP and mga personalis ng Legazpi City Police Station. May nahiling akong taga Bureau of Fire Protection Legazpi, may PSO sa luwas. And then itong babanggit mo VP kanina, at saan pa ito? May tigahalat pa. Ayun. Okay. So yan Sige. VP, mga sitwasyon digdi sa Pero Legazpi fully book City. na, no? Halos gabos na mga bus companies dyan, fully book na, no? Napot mo si Madam Borlasa ba yun? Opo. Napot mo siya kung, ay sabagay, baka din nila alam eh. Kumpira ngayang mga buses ang nagdagdag may tinagutan bagang mga dagdag na units ang LTFRB, Legazpi Manila and vice versa. Apulan ko na lang kay NDP si RD DeFeo. Oo, so LTFRB. Land Franchising and Regulatory Board. Kan LTFRB Bicol. Very good. Okay? So, yan muna, BP. At kami bibigyan tabayan ako rin informasyon. Tagtaon lang yan. Inzo Mustaza, distribute. Thank you, Angel, sa report. Bueno, alas 9 na magaskaso ng oras. 1 minuto bago po mag-abot ang alas 9, mapaaram na kita. Takwa na. Diyan naman na hapon, alas 3 kita sa programang Pink Here Mo Baby. Abangan po dyan na 11 o'clock si Father Dave Bramoso ang sa iya pong reflection para sa aldaw na Martes Santo. Father Dave Bramoso, si Manong Dave, ang sa tuya tabing kora paro ko dyan sa San Ramon Nonato sa Tagas Daragalbay. Thank you. Goodbye. I love you all. Mabuhay. Where your love can hide and then go stealing through the moonlit. Mga kadistrito,